Na abamenyi bechinsemo chia nyosia egotoka ime yegwodi ya Bubaracho epunge ya Nyalibarchache igwari no mwichano no bwobo bonene magaye bikondo gocha ati chinsemechio ebyanyaka bikotebekana gosalia endagera nebintu ebinga chinsemechio abamenyi chinsemechio nigo baboriri serikali gwetraze kyombekerigia KWS wesokia na kwandi kubina bikonde bingo nyarako babire bikwire ni gwa gwikasi bwenda kabera gekwera niko bigante koreta sara no kugosalerio konene gwikase bikomnyoki gwino wanyina abantu ase ekinyureki kyanyosia murigito Dani Muzungu na mange abamenyi ba nyausia tu eyo gotoka ime godi ya Bubaracho ime ya Nyalibarchache nigo bagasini gotikana no mwichano oro monene mono maega yebikondo gocha ase ekinyureki kiabo Omane to chande ketega kanyosia kenyoro kya nyosia ntobwati kende gyansi ntogosmega getuma kabe esu mantu dikonyora ego bikori na byali na bakati nyomba igoro akara tole nyomba twaigwe kunku twabuga nkieke toko chikorike kana ne kondo birine temba kama bati igoro asabya to chande koru 2022 ibikonde binali byarwete byakamenyire gucha na twakabirori bigacha bono asemechi itastamenyete emegondo igo bikoria kende nkiyo bigotiga no sime onya naboni gabamenyi abaiga bagase ne kubarra sara URN ne mono mega yebikonde biga kosaria endagera yabo ya mugondo nabo igo goikagoswa chinyomba koreta asara URN ne mono ekarbo igo bagase ne kukumeria nabo igo tigara asomo ichano yo tuchandiraga kibona bona mambia na inge nyomba chikoni ngorosria banero ngori nego ya mugo kuna ui baba musendi uyu yako kwa muti nachi kasora na konekere ripera igoro maiga none miongo yonsi bono bigo toriera ndugo atindagera kende gaki twachandikire gaki mugambi to gaki tokonye tororera mabera sengenjo binte bimbi go tigakende pi matoke rigo chikosomoria no bi chinsi ya chiko kina korunse chabu torege chali mesi chati kama masaruri sabu bona bigo champaka nyomba sitomenyete ndugo atumorembe gaki rakiali amabere ke gotamu no monto one tokonyara kabato kuboria serikali etokonye bikonde ibi byatosumbuire ntumetie sibyarwete byabeire ebinge none abana ntori gotomanchera abana ebiko bamnyoki abasubati ebiko bamnyoki obwobo obore togosabanga encharango toitere twamenyire echira sengencho ebikonde ebikondo byatokoreire bituma chinge ni mogondo chiarire kogosime kali nogu ebigocha byariri no gaki koranje tokonye karbo gabanyare gosabe serikali gochigosonania gochia singane yeiga nabo gabanyare gosabe kyombekerigia KWS gochigocha ase kenyore kigana boyo korusia bikonde biga ase ngencho nige bikonde biga bigase ne koreta sara kumetie serikali monte ya gwanja muno serikali ye county ne national government ebikonde biga biriga ligwenjera asibira hirwe ekyagara byabeire bono tokari komenya ne bikondo ne serikali erorore majete nge minyame yiga asibwana tokoyira gocha be county ya Kisii murigereria mechande yabere nyosiga iga gusema tokonye ono ne chinyoni ndekero yabangina no batekembete biasariri ono ngakindu tora ngakimorochi tora be tora menye ngeje yiga ne serikali twachore tomenye ne bikondo amarwaire na rorora bigo changia amarwaire ayimwarorire amarwaire agotokea na bikondo bikorera kiombe gya KWS twabasoroira ndosi asemole moche motokonye ninu muratokonye gaki tonyore ndagera egere bikonde bibinyare tonyare kumanya gose byasirire munyare ko biseri tonyare konyora ndagera kuripotri ketaseni kiage tambe kuruga ase kenyore kiga kya nyausia tu kegotoka ime ya Bubaracho gwoda ime ya Nyalibarchache elietariane igongoro kwa Dan Muzungu.